Ya Elɔmtɔwo wɔ miniti atɔ̃. Ahan. Ta egasusɔ miniti atɔ̃ na woe. 5 minutes gone, 5 minutes left. Esusɔ miniti eve. We have 2 minutes to go. Elom Bobobo Group. Misia kpe na ɖeviawo la. Hey! Nane le dzɔdzɔm. Something dey happen. Eh, leke adãtɔ woagblɔe? Alo? Agbe yeye. Ok, eh, míatɔ mo ɖi vɔ. Eh, enye anyagea. Hey, I don't envy the judges at all. I wouldn't want to be in their shoes. Miele bɔbɔ wɔ kpɔma? You dey see something? Ah, gake awɔ abe mi gblɔ be ŋutsu srɔ̃tɔwo be tɔwo ni dzo yi aƒeme ɖe. Miese wa? Oh. Azɔ ƒe mese nua gɔme nu mi ta woyɔe be bɔ, bɔ, bɔ. Alime sesẽ le asiwòa? Ayo mina míatsɔ asikpe sesẽ ɖe akpe agbe yeye. Ok, ewɔ abe wobe woxe mɔ na wo viɖe ta. Míana mɔ woe viɖe. Ale be bɔbɔbɔ la enye míaƒe modzaka eŋuwo dometɔ ɖeka yi ke zi geɖea nenye be míyi ɖe míaƒe azãwo ɖuƒe, kɔnuwo wɔƒe kple tuawo la, enye eɣe ɖeka yi ke nenye be wode toa me la, ne míle avi fa kura tsɛ la, ao aɖatsia la, enu ɖiɖina geɖe. Mesi gbo ne mi oa? Akpe na mi. Agbeyetɔ le mía dome ale be woƒe ten minutes edze gɔme.